Nane nane mondir along dam pen netum osomar aphan lo nangpathek titha pu dam nangnelo. Laso kedam nangji ke la nangkimpi ta na school along sar pavanver nangji puke nanglitum along ke ajakong dolo. Laso nangkimpi school along jongsi arnivang teacher, arnivang lo than nang jongsi vangverlo pulote, itum osomar atum abangke dak charlidunpo. Dak charlidunlo pulo tangte, laso osomar atum thekpo. Seta pini laso api apo atum jongsi, dak rong arat atum jongsi, ladak lo than ma than ko ma, kaita langdunde, ardap the-an pen, kathe-an pen hakang pingan, kaike kaitum la hor abong chingkep chot akam jongsi klemrong pulo tangte, itum mo kesar kekri apor ahut kachitudunji athengpi avelo don atum. Ilitum kachitudunji athengpi arong helo nanglitum osomar lo. Lapen nanglitum chechinilo. Khei ke mo arnisi ke pirthe along lapuson